Сағыстаң тӧреен хан Кичегей, састаң тӧреен хан Позырғаттың. Сынның пӧзігі ах сынның ӱстӱнде сығара ойлат парыбысхан чадырзын. Сығара ойлат киліп, адын алтын ӧргенеге палғалып, Ах пайзаң ибге кірерге чӧргенде, хайдағ даа табызы истіл чадыр. Алыны теен хағынып, кизіні теен сілігініп, хан Кичегей Ах пайзаң ибге кире пастыр килзе, ханаттығ хара кӱрең атха алтан салған. Кӧрелде теен: «Алып кізі пурун чіт партыр, Толай Бурхан хысты аларбын тіп чадыр. Чабалдаң даа аларохпын, чахсынаң даа аларохпын тіп турадыр чазың полза мында, хан Кичегейні кӧр салып, тохтат тіп турадыр чазың полза мында». Толай Бурхан пала, сині алыбыс хан Кичегей оол. Ай алтында чуртап чадыр Айхан, Айханның хызын Айяровны мағаа пирібіс тіп. Азахха тӱстірдір чазың полза мында, ах сынның ӱстӱнде чуртап чатхан Толай Бурхан хыс, сині алыбысхан Кичегей тис. Азахха тӱзіп ала турған, пазохха пырың тібек тур, пазына сабы улуғ турадыр. Азахха тӱзіскенде хан Кичегей чағын турадыр. Хан Кичегей сағын турадыр. Ай алтында чуртап чадыр Айхан, айлығ-кӱнніг кізі. Аның хызы Айарых, ах чалтых. Ай-кӱні тигбес чирдең сыххан кӧрелдеге хайди пирібізем тіп, парына теп, пазына сап турадыр. Чазыдаң ізебі чох хан Кичегей полза мында. Кӱннің алдында чуртапча Кӱн ханның чуртоол чирі, Кӱн ханның хызын Кӱн Арығны мағаа пирібіс, пазох азахха тӱзіп турадыр. Айханның хызын Айачыхсын хан Кичегей тіп чадыр. Кӱн алтында чуртап чадыр Кӱн хан. Кӱн ханның хызын Кӱн Арығны пирібіс мағаа тіп турадыр. Кӧрелдей полза мында, изептеп сағын турадыр хан Кичегей. Кӱн ханның хызы Кӱн Арығ, кӱнніг-айлығ кізі. Кӱні чох чирдең сыххан кӧрелдейге хайди пирібізем тіп, пазох парына теп, пазына сабын турадыр. Чазыдаң полза мында. албаттығ чонның тірін ноо аны пирбес, азахха тізіп турадыр ол. Ай ханның хызын аяҷыхсың, Кӱн ханның хызын пирӧҷіксің. Ӱзінҷі азахха тӱзібіскен чаадыр. Сарығ сынның алтында чурта, сарығ сынның озарында чуртап чаадыр Салар хан. Салар ханның хызы Салаачы Нарығ тіп чаадыр. Салаачы Нарығның алнында кистінде чӧрчеткен албаттығ чонның пірен хыс паланы аны пирібіс тіп, пазох азахха тӱзібіскен чаадыр. Хан Киҷегей анда сағысха тӱзібіскен. Хаҷан Чабал ханның азағына тӱс турғанда, парына теп, пазына саптыр турғанда, уғаа сидік полған. Сағынза, че албаттығ чонның тӧреен хыс паланы, Салаачы Нарның алнында кистінде ойлап чатхан хысты парып алып чуртадып, пазын кӧдірібіскен чарытсын. Алнынаң аспахтазып, арт соонаң аны чоохтазып алып, кізідең сых чӧрібіскен кӱрелдей. Анаң андар аран-чула алтанған, ікі ханат кӧлеп ле халған чазыда ол тустарда. Евген Иргитов. Чазағ нымах.